Malaysia zong ah thi awk tlak lo tete miphun dang kut i thimi zu lawng te. American ram chung zong ah nupi le fa le lungrethei tuk in a chiami zu. DUI Europe zong ah Australia zong ah kum ngakchia tete zuri bu motor mong an i pah an kek an kuai dih an nupi le an fale zuri bu in an tuah hna. Zu nih hin kan miphun a kan hrawh taktak. Kan doctor zong zu in an thi. Sa tunglung kan rak i neih chun te Pu Than Nawn sa tunglung bo thung a min lar tukmi zong kha timi dah zuri duang ah ti ti lak a tla. Kan pafim fim sini lawyer kan neihmi zong zu nih thah hna. Zudin ruangah nu nih an i phoh pian. Pa nih an i phoh pian. Fanu fapa ngakṭah an um dih cang. Zu nih an kan thah dih. Hi bu in maw zu nan din peng lai? Cawnpiak lengmang zong i zei a rel lomi cu mi sawsawng na kan rel. Zohhmanh u kei cu ka ti ko. Lungfak tuk in na thla ka cam i zei rel lo phun in um ahcun Bawipa cawnpiaknak a ra lai i nan kiak cikcek lai. Cu nan ṭih le ṭih si ko. Kannih pawl mitlun le milen i ṭih a nung chin cu. Denmark ram ah pakhat pa a nupi le fale ṭhawl dih hna le inn ka king lengmang zong ah thil an ka cawnpiak ter cu. A lu zong ai met bal lo nupi le fale dawi hna tikah a lu ai khun. Kanau kan cawnpiak mi hi zeirel lo hlah zu kha ri a lung a fim lo tuk tikah khan chimmi zong a lung a fiang lo lai lo. Na thei maw thei? Ṭha te na rem lo Bawipa na ṭhut la ka ti. A thluak ri pakhat te in ka kal hnu a thi, a thi kal kho lo le a thi bak ko cu. A thi a thaw cu a chuahnak khan a ci hmanh thei ti lo. Sizung an kalpi le Denmark ram cu ram fate si caah an ram doctor vialte nih tuan ngam bak lo. Thluak fate chung i thi kal kho lo mi caah khan kan thlacamnak Bawipa nih a kan theihpiak caah zua dinnak ah a tlu mi cu. Tikah kum no te pakhat doctor pa nih cawnnak man pa a tuah le nazi 22 chung bak a tuah cu. Cu hnu ah a van nun tikah cun a thih lio ah khan zeihmanh a theih lo lio ah khan khi vancung mi hna an ka ton ti. A lung a hung fim bak ah an van ka hlam cang cu. Then America na ka hong tlung i ka kal nolh ah khan Norway ka phak an van ka auh. Ka va kal siasang nawl ne ka va kal. Ni hnih rawl ka ulpi hna. Amah zong ca ul ve. A nupi kha a zeiti hmanh a awk ṭha lo mi si duh bak lo. Asinain Bawipa nih kan zaangfah i atu cu innchung kar nuam tein kha bantuk zudin kha um ti lo mu kan i tong kho ti lo. Kha bantuk ṭhiamṭhiam in hmunkhat ka zongah velṭhawng paṭhawng bak a simi America ram ah wrestling zong ai ṭhuammi Laipa mu khawle kai lio ah Kachin pawl nih minung pagul hna nih an bawmh le an tei lo. Amah an tei ko na khan a ṭih hna lo. Mi vuak a ṭhawngmi si. A nu le pa zong kha kan khiah hna la kan merh hna la ti an tholh. An inn ah ka tlung hna. An ka auh ka va kal tikah cun ka lung ah ka fahter. Zeiruangah cawnpiak ngah ti lo. Ka chim ka cawnpiak hlan bak hin a chuak diam. A inn ah khan bak ah kizang khuate Bawipa Pathian bak au. Minung nih cawnpiak awk a ṭha lo mi nu le pa zong zei rel lo mi Pathian zong zei rel lo mi Bawipa nih van cawnpiak. Ka thinlung ah ra Bawipa nih ṭhut bak lai timi kha ra cang cu. A zan ah phe ni kahnak ah palik an va au cu. Amah nih zu tuk palik au cu. Ka zam man lai te motor accident zam tik a liang leh colh palik nih an tlaih manh. Zan khuadei tak lawng thong thlak cu. Phe ka sung sung dih. An neihmi sung dih. Phe ka thiam mi mi tangka cawimi na zong an zong kha an coih ko nain a sung dih. Bank i a cawimi zong a sung dih. A nu le pa nih ka chawnh. Kai lawm tuk Pathian ko nak ra cang ka ti ve. Cu tikah cun tangka fangkhat hmanh nei lo leiba hin a khah cang caah a ngaihchia tuk i a nu rian te va bawm cu. A nu a pa chimh ngai bak lomi kha a nupi kha a ṭhen cangmi kha an van cah. Tikah cun a rak ra i ka nupi sin ka kir ṭhan lai ti a kir i a nu nih ngaihchiat tuk bu lunglawmh tuk bu van ka chawnhmi cu zapa na thlacamnak Bawipa nih a kan leh cang ee kan thlacamnak kan leh cang. Atu hi an nu sin a va kalnak khan pastor pakhat an va au i an cawnpiak atu an nun ai thleng timi kha ka chim. Le nan innchungkhar kar ah Pathian nih voi tampi kan luh zong i nan lung a khon peng ahcun hlan lio bantukin Pathian nih prophet hna le a aw nan chawn hna lai lo caah Nan inn chungah kan lut, kan chuak, kan ṭhu, kan dir i zei rel lomi cu a fakmi dantatnak nan ṭhuat hna lai. Mah dantatnak kha i cei hna seh ti si lo. Pathian hmai nan kun khawhnak ca dingah, zu salin nan luatnak ca dingah, kuak salin nan luatnak ca dingah, keimah ve nan i tinak kha aw, zeihmanh nan si lo zia, nan pawfa hmanh nan i damter kho lo, nan sampar, nan samtang a tlami hmanh nan i bunh kho lo, cu tluk i a dermi, fale hmanh a cawnpiak kho lomi, Bible ca nan huam lomi mi derthawm, zeihmanh a si lomi nan si kha Bawipa nih hngalhter an duh hna caah accident tonnak, kekiahnak, thongtlaknak, mu phundang in nan susi dawr te hna chuhnak a rat ahcun maw ka nu aw nan ti le nan thi caan phan te lai. Nan tang ka neihmi luklak na hi hell nan tlaknak si ti lai hi ralring u. Satan nih minung a kan hlen khawhnak cem cu tangka. Tangka hmai lawng nan ku zungzal i Pathian hmai kun bal lomi mi hrut hell tla ding. Atu zong ah nan hi atu nan kau kara zei lo nan Bawipa nan ṭhuat hna zo. Thla ka cam i Bawipa kan cawnpiak kho lo rak Ti a nung tuk. Kan aw hi power neih ca dawh mizaw thla kan cam len dam cu. Khuachia kan ṭhawl le zaam cu. Zuding kan cawnpiak na thleng cu. Zero ah mi sawsawh kan si ṭung lo. Salo maw? Hlan lio bantuk Pathian a lut a chuak lai lo. A mi a fa na kan lut nan lu kan i tong hna kun tong mi su. Cawnpiak khawh lomi cu aw Bawipa nih an cawnpiak hna phan lai. Cucu zei ruangah an dawt tuk hna ruangah nan fale chim an ngei lo tikah nute tuah hlah na ti a tuah tuah hlah na ti a tuah tuah na vel chaw kha bantuk kan Bawipa nih ka fa ka van thla nan ngai lo ti kekianak a ra kho. Khua pakhat ah thong 13 susi dawn nei min um. Crusade khua an ka sawm an ka tlung ka zoh hna tikah Pathian an ti lo. An thlacam caan i zong hakkauhnak lawng te. An inn chung thla ka cam lio ah an inn chung harsatnak ka tlunter lai ti bak ko Bawipa nih. Denmark ram ka phak te ah an susi dawr ka Kawlpa nih nikhat ah voi li bak luh hnawh hna chuh duh hna ca mu midang pek duh hna ca an ting ko cu. Nan susi dawr hna hi aw Bawipa alung nan fahter i Pathian mi zei nan kan rel lo i kan cawnpiaknak zong zei nan rel lo tu zu ding hlah ti nan din peng ahcun Bawipa nih kiak lak nan ṭhut te hna lai cu. Mi sual rak kan rel hlah mu. Cucaah hi tu ti ti ka chim tikah phundang ruat hlah. Cawnpiaknak a fakmi a herhmi nan um cu. Kannih cu vancung pennak penmi kan si caah toidor tein a kalmi kan si sihmanhsehlaw zei a rel lomi phundang kan chim si ahcun zei ruangah dah vok rawl khi vok nih a ei? Vok a si ruangah maw a ei maw, vok rawl a si ruangah dah vok nih ei? Ṭha tein tuak hmanh. Hell tla dingmi nih cun hell ko zudin rockhrolh Pathian theih lo Bible rel lo lawki mi nih an tonghthammi kuak zu an an i nuamh peng cu an thlah siang lo cu. Vok a si ruangah vok rawl ei bantuk khan hell tla ding nih cun hell tlaknak ding thil cu nan i lawmhnak sang bik si cu. Bible carel lo ti hna nan i nuam, thlacam lo ti hna nan i nuam, zudin hna nan i nuam, kuak zuk hna nan i zuam, nan i nuam. Bible carel le nupi le fale thlacam ti hna nan i nuamnak si ti lo. Cucaah nan i chungkhur kari kai tu ka Pathian dawtmi fale hna hi vailamtah cungah Jesuh nih an tlanh cangmi hna hi tuchun ni zongah hin atu kan chan ah hin ti kuak zuk le zudin ti hna cu mi hmai ah kan nauta tuk. Zeihmanh kan si lo ti dawn nan theih lo cu. Fim chan a si cang. Hi thlualam hrawng rang thlan tlang ai hi bantuk si lo American ram si ka hi. Zoh hmanh u law. Malaysia zong ah khin ti chun zong tuak lo zan zong tuak lo a molh peng khi lai bi dong si cu tlangval ngakchia zong kan hruh khawh ning hi mihrut timi kut ke pi a hau mi lawng mihrut an si lo cu. Zudin na nom thei tuk mi do zeitluk kan cawnnak sang mi zong mihrut an si Pathian caah. Hell ca ci ca zuah ve mi. American ram zong ah cu ṭhiamṭhiam. Atu ah Kawlram i kuatmi zong kha a nupi khan nam nam zurit poah cun khuazei maw a ngam ah cun inn leng mi mi vai vu a si ca nam ai chuah nupi kan sawh lai ti bantuk mi hrut cei cikcek te bengh ding nam te na thahri te kha nupi kha aa sual cu oh ṭhiam khan kan naupa kha a thahri aa sual kan ti cu thi tam tuk pit kho ti lo cu inn pa nih theina palik an au le thong chungah Laitlang kuat diam cu aw atu le bang ah hin aw dizu ai voi hnih voi thum mi mi cu an ka kuat te la ti thei ko. Ṭihnung tuk cu aw khi citizen zong hmuh har tuk cang cu. Kha caah zudin hi a ṭha lo tukmi kan ral si caah vei ah Hriangkhan Teizam timi khi nan thei maw? Vanlai mupi thla bak si kha. Khuavang nei mi si le mupi a zuang mi hi thlak bak ani cu a camh le mu. An chim le kan nih cu ngakchia deuh kan si caah thlualam le hriangkhan kar khi ani cu cakei ai cit. Tuan te a phan lamang la zin si tikah a kar kalak a bawm hin zo tikah cakei hmun lawng te. Cu pa nih timi cu vei ah Zu dingmi zuri pawl hi hell an tla la ti mah nih mei an tla la ti. Kanmah pawl zong hi kanmah hi bantuk i simi zong hell ah kan tla ve la ti cu. A chim bak mi cu mu anih kha khuavang nei mi si. Satan nih umpi mi si caah kanmah pawl zong hell tla ding kan si. Zu dingmi vialte hell an tla la ti. Amah nih chimmi an ka chimh. Thlualam ka hawipa nih a ka chimh. Cun atu zong ah hin tuak u law England Mirang pawl America nan pem tikah New England timi hrawnghrang khi Connecticut lei khi ka khan an rak tlak hmasatnak si aw. Khi ka khin North Eastern Eastern lei ah khin an rak um hna i thongkhat zaruk 16 hrawng ah khan John Smith nih khan amin a rak pekmi New New England timi hrawnghrang ah khin zu an rak duh peng ve. Annih khua a rak sih tuk tikah tlawm tete din hi cu a poi lo ti kha rak si. Sihmanhsehlaw a tawinak in chim au caah mah kha lio chan ah khan pastor te nih hin biatak ti zong zu an rak doh ve. An doh kho lo. Cozah pi zong nih zu an rak khap, an khap kho lo. A cheu zu din a duhmi nih an ti ve mi cu zeidah si ti si ahcun a zatawk te din cu a poi lo ti kha si. A zatawk te din a poi lo timi nih khan a chuahpimi cu zu cu kan rak din tuk ve caah a zatawk te din cu a poi lo timi nih khan a hnu ahcun kan i control kho ti lo. Kan tak chungah hin alcohol dat a um tuk caah zu dat um tuk caah alcohol a hlam peng ve. Kuak zumi nih kuak thil ti khawhnak khan nan chum peng cang caah khaini hmawmmi nih nan chungah rian a ṭuan cang caah khaini hmawm lo nan um kho ti lo. Zu ding lo nan um kho ti lo. Nan chung alcohol tam tam tuk cang caah alcohol a hlam peng ve. Khana pawl khat kha nan um lengmang tikah atu ah hin a tawinak tein ka chim si ahcun America nih hin kan ral lian ngan hi zu si ti si. Zei ruangah dah zu si ti si ahcun an min ka van rel hna a dohtu pawl min vialte ka van rel ahcun a tam tuk caah a sau tuk sual lai caah khan minthang tampi nih an rak doh. Lema te khan a rak si i zu hi America nih kan ral a si an ti. Zeicah? Weekend caan ah nungak tlangval zurit buin motor an mawng i an i pah i an thi lengmang. Cun American ram chungah hin sex nu le va sualnak zong hi zakhat ah 50 cu zuritnak drug tonghnak nih a chuahpimi sin te. Le American nih ral lian ngai neihmi cu zu bak si. Atu ah Mirang pawl zu di bun an i mok le an i pah lengmang. Laimi zu di bun an i pah le an i mok an i pah lengmang. An tlaih hna thong an thlak hna. Zei ruangah? Zu din ruangah. A si ahcun zu cu Pathian zong nih a duh lo i nangmah ca zong ah ṭha lo, na nupi ca zong ah ṭha lo, Pathian ca zong ah ṭha lo, aho ca man ṭhat lo caah palik zong nih an do i zu rit bu motor mawngmi cu an tlaih hna. An i tlak ning in dan an tat hna. Zu dingmi hna covo tein co. Asinain cuti chim a ngai lo pengmi cu a sin a sang deuh lengmang mi nih a tuah cang hna. Kan hawipa min chim ṭha lo. Mirang cathiam bak si. Ai seih chiah bak. Zu a ding khamnak ka co ve ti Pathian bia el kho si lo, a duh lo. Asinain palik nih an tlaih tikah thla kan campiak kan cawnpiak a duh lo. Ai seih chiah ve tikah a lungkhong thla ka campiak ve. Bawipa nih auh te la timi ka theih cang. Oi khat cu DUI mi bu in a zei kan ti lai. Palik nih an tlaih cang bu khan palik kut tang um bu khan motor mong tikah palik pawl nih le Missouri mi motor mong cu an cawn ve mi si an theih tuk cu aw. Zeitin dah an mongh tikah an mongh bak an hmuh bak hin an theih ti si palik nih pawl nih mu. A van mong tikah palik nih a hnu tein lam neih tein kal hnawh. Palik pawl khi nan neih tuk an kal ahcun an cung ai ṭimi zong lang kho ti lo cu aw. Mah tikah khan ani palik a si ti a van theih bak ah khan oi khat pa motor pathum bak pa a ṭih tuk hna nak ah mu. Ai seh chiah mi le a mirang hmanh thiam mi zong a hmang kho lo. Zeiruangah zuri caah cu thong chung an thlak cu. Thong an thlak tikah thlaruk hrawng tla ding simi kha thla thum an thlak an van chuah. A timi cu thong chungah hin ti Thongtlak hmanh a va har khawh ning rawl ṭha tein kan pek rih Kawlram hmanh si rih lo American City. Thongtlak thla thum thongtlak hmanh hi tluk har i hell timi Bible ai ṭial bakmi hi zungzal hell tlak ding ah ka ti tuk ti a piangthar bih. A fimnak a thiam ko ti lo cucu citizen a phi. Citizen a phi la ong ko nan an pe duh lo. Zeruangah a record an check tikah a record rak chia tuk. Dizo mi a tam tuk cang ca khan an pe duh lo. A ong ko nan pe duh nai sai lo. Khuadang i ramdang kalnak nawl zong an pe lo. Khata khan um cucaah chimh ngai lomi hna nan si peng ahcun nan covo cu nan nun chung nan co lai nan thih hnu nan co ṭhiam lai. A biapi tuk. Hell kong kha Luka ngan 16 chung kan hmuh bantukin Bawipa nih zeiti kha Jesuh cawnpiaknak bak si. Mirum pa cu ti vulei a rak um lio khan a rum tuk awan a hngar na lo. A neihchia chawva puan a ei te khan phorhlawtnak a ei inn chung ah thu ko ti. Lazarus tu cu a hma uico nih tlenmi tho nih vami pa kha a rawl til to hlap ei awk ah khan an rak auh tawn, an rak hruai tawn ti. Cu tluk cun an levai dang mirum pa nih khan cun tangka pek khawh, inn a damh khawh piak khawh, motor zong a cawk piak khawh, a hma zong damter khawh nak a zo duh lo. An thi ve ti. Mirum pa tu cu a rum tuk caah a ruak ṭha tein an vui timi kan hmuh. Misifak pa tu cu a si a fa tuk caah ruak vuitu a nei lo caah khan a thi i a ruak kong zeihmanh ai ṭial lo i a thlarau tu kha Abraham tlang cungah vancungmi nih an cawi i an chiah a ti. Hell chungah cun a ti kha tuzan ah i fiang ṭha tein ruat. Na ke hling an chum man na cel lo. Na rawlṭam man na cel lo. Zuning mi nan um ahcun zu voi khat in din lo man nan cel lo. Zudin te na ai nuam pengmi minung cu vancung kai phung si lo, zuri bun kai ngah lo. Nan ti sawsawh Pathian mi nih kan theih. Nan nih Bible zong a rel lomi thlacam lomi zei nan theih la. Theihnak ding a um lo. Hi tluk rawl kan ul bu le Pathian kan kawl bu mana hi lawng kan si. Nan nih dupo nan um bu zei vancung kong nan theih tung lo. Hell kong zong nan theih tung lo. Ti awk zong nan theih tung lo. Hell ah ti a nunnak kong hi thei law zei sualnak hmanh na tuah ngam lai lo. Vancung an um tuknak kong hi thei law na ruahmi kong vancung kong lawng te na ruat peng lai cu. Kan nih zong kan si ve cu. Hell ti a nun tuk hi Satan an thu kan hna cu. Vancung an um tukmi hi Pathian Satan an thu kan hna cu an thei ahcun an ruat peng lai ti a phang tuk. Kan van thi bak in zungzal timi ai thok cang lai. Na van thi bak in zungzal a si zungzal a si cang ca hell na tlak si le zungzal vancung na kai si le zungzal kan nun chung cu a tawl tuk na ṭhawn bik ah kum 10 kum 70 na thi nu hi a dong kho ti lomi si. Kan Pathian cu a din fel tuk caah nang president na rak si ti um lo, na rum ti um lo, tangka nei ti um lo, na zum lo, na tuah lo, na tuah ning na zum lo, na tuah lo, na zun bak ve lai. Thleidan um lo Pathian cu ti. Bible ah rel cawk lo tial. Cucaah mirum pa Lazarus kha asila mirum pa cu hell ah tla ti a ti. Hell a tlak tikah mei nih a kangh tuk i ti Jesuh cawnpiaknak si. A fa tuk tikah vancung lei kha a zoh ti vancung lei a zoh tikah vawlei a rak si tukmi Lazarus kha Lazarus kha Abraham tang cu ai dawh tuk in a hmuh tikah cun e Abraham ka pa zaangfahnak tein Lazarus nih khan a kut bak in ti van tawng selaw ka lei ah van ka thlak ta seh ka dang ka thlak ta seh ka celh ti lo e a ti ti. Abraham nih timi cu vawlei ah pei nang cu kha bantuk na rak si cang kha nan sining ai thleng cang cun nan umnak le kan umnak ai hlat tuk hell ah thi maw um hlah ah mirum pa ka hell ah tla thi maw thi na seh hlah hell nan tlak zong ah thi um lo ti van kha tikah cun a si ahcun mu vawlei ah hin ka unau panga an um i Zei kan ti hnga? Lazaruh kha hong ka thlah piak law ka pa inn chung kan va kal seh phundang ka chim si ahcun an thi a si ahcun ka sin bak an ra lai ka theih bak an zia hell ah a tlami pa nih khan a sia herh colhmi hna cu a unau panga herh colh hna Hell tlak si ahcun Bawipa vawlei ka tlumter ṭhan law zu ka ding ti lai kuak ka zu ti lai Bible ca ka rel peng lai na rian ka ṭuan ko lai hong ka zaangfah ṭhan tinak hmun si lo hell khi Vancung kan kai si le bil pek um lo tu bantuk in thaw pek um lo tangka khawl um lo a nuam tuk zungzal si ve lai. Hell na tlak si le mei nih zungzal an duah peng ve lai. Hi kan ka ṭhawng pa ve kai sei chia pa ve timi nan um maw? Ka rum pa ve timi nan um maw? Nih chuak ning zak in nan thi tikah kutdong hol pak nan keng kho lai lo nan iPhone nan keng kho lai lo. Kha caah a hmunmi zungzal thil tu kawl hmasa u ti cu Bible nih mu a kan cawnpiak Pathian bia nih. Cu tikah cun Abraham nih zeiti kan thlah lai lo. Vawlei pei phungbia cawnpiaktu saza hna le Prophet tampi kan chiah ko na cu khin ah cawnpiaknak zong an ngei lo ahcun hi ka ummi zong va thlah tik an ngai hlei lo ti. Hell tlami mirum pa tu nih cun a si lo ve aw Abraham ka pa hi mei nih a ka daw le a mit bak nih a hmumi nih hin cun vul le hi a va tlum ahcun mu an zumh ko lai. Abraham nih ka thlah lai lo ti. Phundang ka chim lai atu hin ti. Atu in Bawipa nih a van kan thlah tikah ka in kan chim cuahmah mi hi zei rel lo nan um ahcun vancung Pathian nih vanni van thlah hna lai lo. Jesuh hong ṭum ṭhan an cawnpiak hna lai lo. Lungkhon caan a si lo kan caan caan party si cang. Velchel dong tik le bang ahcun aw Pathian bia zeitluk chim zong a nung ti lai lo. A chimtu zong nan hmu te hna lai lo cu. Ema chungah zeiti? Nungak tlangval nih tlangpar an kai lai, nelrawn an ṭum lai, an kai lai, an tha ba lai. Pathian bia theih ding kha an kawl lai an hmu kho lai lo. Cu bantuk bangtam ka tlunter cu phan lai ti cu. Cu lak lai nan nih Bible ca zong kan zoh na Bible ca zong rel dawh nan si lo. Thla zong cam dawh nan si lo. Hitin cu zeitin dah nan nan hell ah pei tlak fawi tuk cu. Jesuh Khrih cawlcangh Thiang Thlarau cawlcanghnak zong theih dawh nan si lo. A si ahcun zu kong tuzan ah chim ka duh caah zu kong kan chim i nazi kan zoh i a sau rih sian chim ding tampi. Mu Bible kan zoh tikah zu nih a chuahpimi hi zeidah um? Genesis a ngan pakua relnak pakul in 23 kan zoh si ahcun misur zu a rak tuah hmasa bikmi Noah a si ti. Zudin nih zeidah a chuahpi timi tawinak in kan chim lai caah chim ding a tam tuk caah Noah cu lothlo a si, amah cu misur dum a ser hmasa bik a si ti. Misur zu cu a din i a ri. A thilpuan vialte kha aa phoih dih i a thlam chungah cun a taklawng in a it ti. Zuri nih zeidah chuahpi? Taklawng ipi. Atu kan chan ahcun nu le va sualnak chuahpi, lainawnnak chuahpi, thintawinak chuahpi, orhannak chuahpi, innchungkhur kar muinak, chiatserhnak lawng te a chuahpi dih. Innchungkhur kar pa bik zuding nan si, nu bik zuding nan si ahcun nan fale cu an ding ve te lai ti kha philh duh hlah. Nan fanu vale nan fapa vale hna zong an ding ve te lai zeicah na tu bang na zun lai caah. Atu ah fale hna cawnpiak khawh bak lomi zuding pawl hi an pu an nu le an pa tuahsernak ai ai pehtlai cu. A cheu cu an nu le an pa an fel lo ngai nain an fale felmi hi pipu hna thluachuah ai hrawm ve cu tikhan kal cu kha ruang kan na tu bangin na zul lai timi kha Facebook zong an thlahmi kha keimah nih ka chimmi kha tampi um. Cu tikah cun Kanaan pa Ham nih khan a pa taklawng in a rilh ko cu a hmuh tikah a unau pahnih kha a va chimh hna tiah a ti. A unau pahnih Sem le Jafet kha a va chimh hna i a ke le a ke nan cawi i an pa kha taklawng ummi kan hmuh sual lai ti an phan caah an nu lei hawih in an ṭhial ti. An ṭhial tikah a pa cu a zui tawng fim tikah zeidah a thin a hangmi cu zeidah a si ti si ahcun Hem a pa Kanaan pa Hem timi pa a fapa cungah khan a thinhang. A tak lawng in a rak si a hmutu pa cung khan thinhang. Zeitindah a ti ka hin? Cu tikah Kanaan cungah chiat tlung ko seh, a unau hna sal a si lai ti bak in a ti cu. Zu a ritmi amah zu ai rit ai rit i a tak lo um ruangah khan a fapa Hem nih khan ṭha tein puan a khuh lo a zohkhenh lo caah a u le chimnak caah a thin a hang i a fapa Kanan sala a fapa Kanan cungah khan chiatnak tlung seh a unau sal siseh ti bak cu Ka hin mu Noah cu zuri tikah khan a hung fim i a fapa hniang bik nih a cung i a tuahmi kha a hngalh tikah a thi aa thawh i Kanaan cungah chiatnak tlung ko seh a unau sal seh ti a cungah khan Kanaan a pa Ham a ti le kha khan ka chim duhmi cu zuri ruangah a fale chiatserh hna zuri ruangah a taklawng an um kha zei nih zu nih a chuahpimi ṭha lo tuk hi aw A sa ko nan ti. Nan ei le nan kaa thaw. Asinain saupi nan din tikah cun nanmah nih zu ding loin amah nih an din cang hna caah zu nan din lo poah rawl nan ei kho ti lo. A sa kong nan timi kha kong lo ai cang. Thinak ai cang cang. Nan pum hi aw nan ralrin lo ti tampi nan din lo. Tha te rawl tha nan ei lo ahcun aw atu lo bantuk nan no peng la lo cu nan tar lei ah hin atu zu tama nan si ahcun nan tar lei ah rian nan tuan kho ti lai lo nan ngor cang lai cu hi do atu ka chim cuahmah lai cu ṭihnung tuk cu aw Moab mi le Moab mi hna le Ammon mi hna an chuahkehnak kong zong kan zoh tikah Lot cu a fanu pahnih nih khan zu an dinter i nu le va sualnak an tuahpi. Genesis a ngan 19 hme 30 chungah a fanu pahnih le nih khan 30 thum khat in thum riat tiang kan zoh si ahcun mu Kan umnak ram ah hin pa dang an um ti lo. Cucaah ningcang tein fa kan neih nakhnga ka pa hi zu kan din lai i a ri lio ah nu le va sualnak kan tuahpi lai cun fa kan nei kho lai ti bak si. A ṭhat lo khawh ning mu. Pathian an rak i bochan bak lo cu. Pathian nih zeizong vialte a tuah khawh timi kha an ruah lo tikah cun an pa kha zu an dinter i zan a zan khatnak ah a fanu upa deuh nih ihpi. A zan hnihnak a fanu upa nih ihpi ve. A fanu hniang nih ihpi ve. Cucaah tu i Moab mi le Ammon mi hna khi cu hna cithlah cu an si ti so. Kha zuritnak nih nu le va sek tuahnak chuahpi cang. America zongah Laimi zongah miphun vialte zurit buin hi bantuk a chuak lengmang. Asia zurit nih a chuahpi mi a ṭhatnak nan thei maw ei? Asia zeilawng nan din lengmang. Bible ning tein kan chim ko lai. Hika zong ah hin hi tu hi cu nan nih he cun a van i keih deuh lai lo nain nangmah nih siseh na fapa le hna nih si hna seh tonnak thlam chung nan luh tikah mitsurang siseh zu siseh nan ding lai lo. Mah cucu a zungzal in nan tefa hna chan tiangin nawlbia a si lai. Nannih nih nan thianhlimnak le amah cu um ko seh ka van rel ti lai lo. Ka chim duhmi cu hika zawn ah Bible nih chim duhmi cu Leviticus a ngan pahra a me pakua a si a chimmi kha mu. Leviticus a ngan pahra me pakua in kan zoh si ahcun Israel mi hna nih kha bantukin Pathian biaknak maw tonnak thlam chung nan luh tikah mi zei mi zei nan si hmanh ah zu siseh zureu siseh nan tawng bak lai lo ti si. Nan tawng lai lo ee ti. Cucu zungzal in Israel mi hna nan phung si lai ti. Atu ah kan chan ah zoh hmanh. An min ho a ho ti si loin zuding pastor an um maw? Um he te. Evangelist tu cu an um lem lo ka thei lo. An um kho men um lo kho men. A hlan a luan ciami kum hra rong han um bak. Zudin bun thawng ṭha chimi evangelist um cu. Atu zongah thlarau nih hruai ṭung lomi zan ah zu cei ko ding mi thawng ṭha chimi kan um ma um nan thei la lo keimah nih ka theih. Atu kan chan i chan chia si kan ralrin awk si. Zu nih a chuahpimi cu a ṭhami pakhat hmanh um lo caah i ralrin a ding cu cun hika zongah chim ṭhanmi cu number paruk a me pakhat in pathum kan zoh si ahcun a dang deuh tein zirmi a dang deuh tein Pathian ca tiin silo caan hmangtu tiin asiloah Pathian nih a hleice deuh te a tuahmi hna kha khana kha cu misur misur zu zong an ding lai lo a thei zong an ei lai lo a kung zong an ei lai lo ti bak si ko. Cu tluk cun Pathian nih hin thianhlimnak kongah a rak ti hna cu. Hika zongah kan hmuh ṭhanmi cu biaceihtu a ngan 13 a hme pathum in pasarih ah Samson hrinnak kong kan zoh tikah Samson a nu cu fa nei kho lomi rak si. A si ko. Fa nei kho lo sihmanhsehlaw fa na pawi lai i fapa na hrin lai. Cucaah i ralring tuah, misur zu eh misur zu siseh, a ṭhawngmi zu siseh na ding lai lo i a thiang lo zeihmanh na ei lai lo tiah a ti. Cucaah Pathian he ai pehtlaimi an Israel mi kong kan zoh tikah thil nu caw lo thil nu caw lo changreu nan ei lai ti peng si cu ni sunglawi poah mu thil nu hi Pathian nih zu rak doh tuk ve ko. Cu tikah cun thil nu caw lo nan, nan ei lai, nan tuah lai, nan din lai ti lengmang ka si ka. Job a ngan pawl a melei ni ah kan hmuhmi cu Job a ngan pakul a melei ni ah ṭhatlonak cu a kaa chungah a thlum in a thlum i a leitang ah khan aa chia khaini kong a si lai hi. A leitang ah ai chiah cun mah cu chak duh loin a kaa chungah khan ai hmawm Sihmanhsehlaw a rawl cu a paw chungah aa thleng i a paw chungah cun rul sivai a kha ngaingaimi ai cang ti. Thihnak rul sivai ai cang ti cu. Nan hmawm nan din lengmang mi hi atu ah nan ei lengmang mi hi nan paw chung ah va luh tikah rul sivai a kha taktak mi poison bantuk ai cang ee ṭih a nung tuk mi si ti. Cucaah Bawipa fale hna, hi tluk tluk i thil ṭha tuah ding a tammi, Baibal ca ding a tammi, nun thianhlimnak thazaang ca ei ding a tammi, gym kal ding a tammi, rawl thawtaw vegetable tina banla tan ei ding a tammi, a cu lak lai nan pum thiang thlarau biak an simi, zu nan toih, kuak nan toih, hruh man ah hruh cikcek. Ka fim ti ruat hlah, mi mal bak dawn nan si aw. Pathian a Jesuh Khrih fimnak a neimi nih hin zu ti hai cu kei zong cu zu ka rak ding tuk ve le ti zu ka van i kuam tikul bak i zu sal bak i ka van luat rawl ka van ul zong ah hin zu din dun ah khan sit ani dek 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 zu a rak ding tuk mi si zu in ka lem kho la ti thei cu atu zong kan kal tak hna le zu din ding kha Satan nih rat hnawh lai cu zu in dawh nan duh na lo bak kan than tim hna yo phun dang ruat hlah nan mui zong ai rawk dih cang hi. An imnak tein kan chim ko lai. Nan i thei lo, kan zo na bak in kan thei hna kai cu. Nan rim zong ka thei lo. Zero ah zu ka rak ding tuk ka thei tuk. Cu tikah kha bantuk kan rawl a ṭha tuk. Bawipa zu salin luat ka duh, ka bawm thiang thlarau bawmtu bawm hna lai, Bawipa rak ka bawm ding. Bible ca zu ding lo na thi lai lo cu, kuak zu lo na thi lai lo cu. Atu khual ka tlawn ah zong amin chim ṭha lo. Zu nih a sual tuk cang rian ṭuan kho bak lo ni cu. An nu nih rian a ṭuan i thong nga ruk te dawr an nei. An nu nih cawm hna tuak man. Pasal ka si ve timi nih. Ani cu zu ka punghman peng a dingmi zu din i buai bai i mu thlakhat voi khat te din hna nak hin punghman te dingmi phithar deuh cu. Ruah ei bantuk nan ei peng ca khan cu pa cu ani Pathian nih a ka chawnh i va kal va cawnpiak ti. Chungkhat zong si lomi an khua khur sei khat ka rak tuah le Bawipa nih na cawnpiak lai ti ak chimmi so. Anmah nih cun sawm zong ka theih lai lo ca sawm zong ka sawm um lo ca khan vanlawng ticket keimah tein kai cawk ka va kal. Zan thum te ka cawnpiak. A zan khatnak bak ah Pathian nih kumpi mi si nangmah cu zu ding ding hlah. Bawipa nih a ka thlahmi si rian a ka fialmi si. Ding bak ve lo. A zan tim a awk cio a thi cang la. Awk ka i pang ka theih peng ko. An nuar khuang rian tuan kal. Zingka si ti rum awk ti ka kei bi tikah khan a lu chen tling a thi ding tak cu. Kai thawh le ka nau zeitin nan um. Zu ding hlah kan ti mi na ding lo le ma ti nam ti le aw ti. Tuak man zan khat te din lo ruah man ah khatim cangmi cu zeitluk in dah thi an ai ti do theih khawh lo cu. Ka timi cu a rannak zu ding tlawmpal tin ti. Tlawmpal van din. An nu kha soup chumh piak. A chumh piak. A dang ding ti hlah. Na din ahcun Bawipa nih ṭhut lai ka timi cu. Bawipa nih kan zaangfah le atu an mu. Zu sal in a luat. Atu hi zeidah a lawh thei lo. Khi Australia ka hlan pi so. Atu kha keimah rian ah kai chia i an ka sawm zong sawm lo zongah keimah tein air ticket cawk i kal ding kha ka rian ah kai chia. A ruang cu khana pawl kha ka hmuh sual hna tikah zeitindah ka chanhchuah khawh hna lai ti hi suingun chawva kawlnak in kawl deuh. Khrihfabu lianlian in kal mah kha ka rian ah kai ruah. Atu hi kai man lo tuk caah kal kho lo poi ngai. Le kong tlun nol tikah cun ka chawnh hna lai kal hna. Ṭha ti thlah cam piak hna. Nan inn kan riah kan mah lawng kan riak lo cu Bawipa hi kan si cu khi nan thei kho lo cu khual na inn nan kan a si lo. Jesuh nan tlun hna lo kan chungah Jesuh thei ko lo maw? Kha bantuk si caah nan inn chung te kan ei kan din mi hi Bawipa ruah pek awk ṭha lo cu Bawipa nan pek mi cu khi ruah bantuk ruahnak nan nei hau cu kha kha kan cawnpiak ṭhan te hna lai mu. Mah khana zong kha a chingmi tein kal Bawipa nih a zaangfah i an nu hi ca kan i kua lengmang. Eh kan pa dam tuk cang i ti kha ka ti lengmang mu. Ka chawnh hna lai ti zong ka ti le tu hi a chawnh caan kha ka tlolh sul lengmang. Hika nan nih hika nan mah lak zong ah hin zu sal in luat nan duh ve ko kuak sal luat nan duh hell in luat nan duh ve ko si ahcun a herh ahcun kei cu nan ngam zat ka ngam nan duh le rawl ulpi nan duh le nan duh ding paoh ka ngam amah belte tutan cawnpiaknak ah zu nan ding lai lo mu kan ti hna kuak nan zu lai lo mu khani nan hmawm lai lo mu atu kan cawn chung te cu i ralring u a cheu cu zu phiat nan duh kuak phiat nan duh zu khaini phiat nan duh thla nan mi thla kan campiak kan cawnpiak u nan ti hna nan hmawm peng nan tong peng cu aw ziti mi nga la le kan cun Bawipa Thiang Thlarau na bawmh hal ve lai, cawnpiak chung te tel maw, zarhkhat chung te tel maw, tawng lo bak in kum tu lai ti tampi ka ding lai, Thiang Thlarau bawmh hal lai timi kha nanmah nih nan tuah ve lai i cawnpiaktu nih kan in cawnpiak lai, thlamtu kan in campiak lai khan Bawipa i phuang la caw. Nan nih cu nan tong pah peng, nan din pah peng. Zeitindah Pathian nih cun tawng ti hlah ti an bengh ṭung lai lo, chia an ti ṭung lai lo. Thathen tuak hmanh. Thluak zong hi hman pa nih sawh. Mi hrut bantuk in peng zu hi Pathian nih an hlonh piak vial lo cu kuak zong hi. Tha tein na ruah lai mu kha. Cu hi ka zong kan hmuh ṭhan hi zeiti. Cun a oh nizan ah hi cu ka rel cang ko seh tangta ka van rel ṭhan lai. Ramlak ah kum 40 chung kan hruai hna i nan keng cung puan siseh nan ke cung kedan siseh an ṭet lo ti. Israel mi hna kum 40 ka tim ko. Israel ah kum kum 40 ramcar chung i a hruai hna khan nan puan vurh zong a ṭet lo nan keden zong a ṭet lo. Keimah cu Bawipa nan Pathian ka si kha nan ka hngalhnak hnga nan ka hngalhnak lai. Changreu kha nan ei nan changreu kha nan ei lo i misurang le misur zong kha nan ding lo ti. Ramcar chung i ka rak kan hruai hna khan kha bantuk khan nan rak um. Nan keden a ṭat lo, nan puan a ṭat lo. Kha tete khan nan rak um ko. Dingfel tein zu zong nan rak ding lo a ti hna. Cu bantuk in nan rak si caah cun nanmah an dotu hna ral kha Bawipa bawmh nak thawn nan tei hna ti cu. Bawipa nawl ngai tein dingfel tein thiang tein zu ding lo tein nan rak um caah kha bantuk in nan rak si caah siangpahrang ṭhawngṭhawng hna kha nan tei hna ti cu Bawipa nih mu Deuteronomy Deuteronomy a ngan 29 mi panga kan hmuh. Hika zong ah zurit a ṭhat lo tuknak cu eh ka lung zurit a ṭhat lo tuknak cu siangpahrang pakhatnak a ngan pakul relnak hei ruknak ah Ahab siangpahrang nih a ralkap vialte kha zu a rak dinpi hna i Abednego le a bawmtu siangpahrang 32 hna cu an tei hna timi kan hmuh. Siangpahrang kuatkhatnak a ngan pakul le hme le ruk ah zu an rak di nuam ngai an rak um lio khan an ral hna cu an ra i an tei cikcek hna tiah a ti. Chim duhmi cu zu rak ri hna lah an ral in tei hna la lo. Atu ah zu nan din ahcun Satan pa tu nan cung ai lawm tuk cu aw. Satan nih hi pa cu zun ka luatter kho ti lo ti kha an hngalh cang hna cu. Atu ah tuak man Australia humlit an tam tuk cu. Humlit an tam tuk tu hawi le pawl Asia pa le pawl nih khan Khrihfabu kip fonh bak in tangka thazaang an ve ciam ramlak ah ni sawmi le ni nga bak an riahpi hna. Humlet vialte an tlaih dih hna cu. Tlaih dih hna an chia hna le an chuah lai hrawng ahcun an i nuam tuk cang an piak thar cu. Rawl an ul cang cu. Le atu American zong ah zilo ah Indian ah khan arung pal pawl in tuah khi mu. Chia thlar te bu nih zu khem in tuah. A cheu cu an palik palik nih an ke na zing khi bu nan rak ra cu. Atu ah hin aw motor nan i pah rih lo. Zurit bu nan van i pah tikah cun nai chir tuk caan phan te lai. Cu tikah nai phiat kho ṭhiṭhiam lai lo i a caan um lio te ah kan in cawnpiak hna zeng lio cun ding lo num kho lai di zu ai nai nih bu khan na mawngh ṭhan ti lai. Bawipa cawnpiaknak ra lai an in tlaih ṭhan ti lai. Voi hnihnak cun na thluak na chuah kho ti lai lo. Na thazaang na chuah kho ti lai lo. Kha caan na phan ti lai cu. Ti hlah ti hlah na lut lai lo. Mi nih ka riahnak hi Bawipa nih thilcuk takin kaltak lu lo. Nan sunghmi thil a tam tuk te lai. Nan i chirmi tam tuk te lai. Zeicah cucu Pathian hmai nan kun khawhnak ca ding ah Bawipa nih lam a sermi si lai. Thong hi zeiruang dah an ser? Misual mi hna caah. I cei hna si ti si lo cu. Misual mi khi an leng an um peng ahcun an hrawkhralmi tam tuk cang cu thong ah khin an chiah hna cu. Kha bantuk si cu. Kha a si ahcun zu hi nehsawhnak mi a phortu zuritnak hi siknak a si, zurit cu hruh a si ti. Phungthluk bia ngan pakul le me pakhat ah zu hi nehsawhnak a chuahpitu a phurhtu si ti. Zu zuri mi cu zuri cu siknak a chuahpitu i vuaknak lainawnnak Thantlang hrawng zong an thei ko cu teh. Tlangpi mi chawng hole si kha amin ka kan ngakchit lio ah silo silo an thahmi pa kha tlangpi pa ṭhawng bak mi Thantlang thawng ve ni de hong ngal chan sanga zun din bak lak thingten mi ṭhawng le ṭhawng cu bok lak tu kho Silo Thantlang ah tlangpi vialte nam tong thing te nan kan hong tlung ciamam. Thong ve cu thong chung um cu kan thala ti si ko. Ka ka zi ruangah zuri ruangah zu ruangah do kan nih pawl zong minung tam tuk an lu kan rak khui hna cu. Atu nan ka zol mi ṭha te ka lo ngai ko lo maw? Kan tlangval in zei huha kan si lo nan ti kan rak i style pa ve le nungak hna rak duh ngang ve cu. Zu kan din an kan no lio te zu in kan kal te kan muidaw pa ti an rak kau ve cu. Asinain an ti zu na van ri dah cun na mui hi aning bak an ai thleng an ti. Lai no ning bak na sing ka ti cu. Cu ruangah cun ka pa nih timi cu zu asala mi na thah hna lo si le an in thah ti la ti cu ka pa nih mi a ka ti peng cu. Ka pa na ki ṭhan ka pa milian pi cu thlolin ka rak tuk. Zeitluk na rak sual kan vampang hi zu ruang lo ka chia. Pakhat pakhat ka kuttum ka thong dih at dih hna lo ka thong cu a hong mi ka tuk hna la. Palik nin tlei kan dum peng ka kha kha bantuk ka zero dah chuah zu ruang lawng ti si. Zu nih lainawnnak chuahpi kha ka ne pei chim ko cu. Zu ri ti hru a si ti. Hi ka hin aw borte pa hna zu na din peng ahcun ka fim ngai rua nai ti do Pathian hmai mi hrut na si cang cu. Cucaah zu din hi zei ṭhathnemnak zi nan din lengmang. A zei ciammai cam nan rel. Hell tlaknak ding zu nan din peng ko lai, a donghnak ka rel te lai. Hell tuni ah nan tla lai. Atu Laimi belte kan molh tuk le zudin bu in vanram ka kai lai timi pawl rit bu zong Pathian bia el peng. Hru cu hru ko cu. Cucaah keimah ṭawn tok chom si lo. Zu hi nehsawhnak a chuahpitu a si ti kha. Atu ah hin khua ka rua tawn ka ngaihchiat tuk tawnmi cu ka chim tawn ṭheo cu siama ramtang kha American ra cu siama Pathian rian kum na ṭuan cang ti le a kum a chim le kum 30 deng hrawng a ṭuan ko cu ah kei ka Pathian rian ṭuan ka si ti ka ngaihchia tuk ka lung a rawk tukmi cu eh ka no lio tein nu le pa chim rak ngai ning law zu ding lo tein rak um ning law ka chan vialte Malaysia kha vialte kum sari ka rak ummi zong kha zu ah ka rak thlo dih. Khataba kan saram bantuk kan rak um tikah atu in zu kong kro ka thin hang chot. Zu nih ka chan vialte ka hrok dih cu. Ka thluak vialte zakat ah sawmi lo rak tang Pathian ka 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 van pian tharai mu. Rawl ka van ul Bible biatak tein ka van rel ti ka van din tikah Pathian nga le fimnak hram thok a timi eh tu bak pei si ko ka ti ka fim cang cu kha. Cu ruangah cun kuam kom lio ka timi cu vulei cung an keimah Pathian ek dawt bik rua ka ti. Kuam ti ko la America na kan lan khola lam kho lo ti lung theih pakhat eidin kong i kan lungre theih pakhat cu ahcun fawi telek in thlaruk lawng kua kum America na kan lan America kuam kum chung rian ka tuan hoi tangka tor ka kuat hoi chu ban cheng wai ka nu le pa nih an cawimi vialte ka champiak dih hna ka fanu hasia khi kuam baka chuak i mani mi ka sak ve America na ka lan ni cu ahcun kha 2001 ah khan keimah tluk in Pathian a dawmi hna am lo ti bak ka rak ti ve rawl ka van ul ciamam ka van ul ciamam American khong phak tikah cun Bawipa nih van ka zaangfah training ka van ka pek atu hi bantuk hong phan kho mu rawl ulnak lawng te a si kha asia cun tlawmpal te rawl ulnak kong chim ka duhmi cu hi ka Morgan pa zong hi pasal ṭha na si cun Borte pa zong pasal ṭha nan si hawinak misual nan si lo nanmah nak misual hi a rel rel cawk lo um ka sual ti duh hlah u thaizing le khamnak kong kan cawn te lai Cucaah cun thil har tukmi teinak ca dingah cun mizaw khuavang nih a tuahmi hna damternak hmanh ah Bawipa Jesuh nih rawlrul thlacamnak nih cun a damter khawh ti bak cu a Cucaah thaizing thawk in kuak nan i phiat kho lo, zu nan i phiat kho lo, thla zong kan campiak hna lai, rawl zong ul vial ti tampi ding law pasal nan ti lai. Nan cang nan i lai thiang thlarau bawm nan hal tikah Bawipa nih a cawl cang ahcun fawi te an lakpiak hna lai cu. Atu bu din peng bu Bible zong rel lo thla zong cam lo kha phun dang e tuah sushi dawr ngak mi hna nan um hi aw sushi dawr vialte a neitu bawipa do si aw company a bia chim khotu bawipa do si aw anan ni cu sushi dawr tha nga tung thla zong cam lo rawl zong ul lo dawr tha mu ding kha bantuk si lo te atu ma belte ne thei ding mi cu dawr tha kan Laimi mi tampi a hmu mi a piang thalo mi nan um kho men Piangthar lomi hi aw Satan nih thluachuah pek ve hna cu. An inn a ṭhat ning an lo ṭhat ning harsatnak lang an tong ve lem lo aw. Zeiruang ah hilfa min cu David nih zeiti Bawipa misual mi hna an tluk an ril lo an i chuih pa lo i thluachuah hmu luai ka tlu ding mang tawn ti cu. Na biakinn thiang chung ka phak ceu ne Bawipa ka lung a fim e ti. An nih le cu kan nih cu kan i lo. Hell tla dingmi hna cu an rum luai mai ko la Satan zong nih tukforh hna lo Pathian zong nih a chimhring hna lo. Thlacam piak bal lomi mu. An tangka kha phorhlawtnak ah sifak zei an rel hna lo. Atu zong tuak man lai mi mu atu susi a tuahmi zong kei cu ka chim ngam. Tangka tampi a neimi pawl mi zei rel lomi khi mu ai tel deuh lomi tangka an nei deuh deuh an i phorhlaw deuh deuh inn ṭha nei deuh phorhlaw deuh mi hrut. Pathian fale tu cu rum deuh deuh toidor deuh deuh cawn deuh deuh toidor deuh deuh inn ṭha nei deuh toidor deuh Bawipa thangṭhat deuh deuh neimi tangka Bawipa ca sian. Bawipa nih aw kha thluachuah ka pekmi pe a rel zia thiam i khoi thluachuah dang pe ning ti si so. Mi hrut bantukin kar ka lak hui mah ca lawng rum Pathian ca mi sifak hell ta ding an tampi lai cu kei cu zumh bak ko. Zei ruangah khoika hmanh ah Pathian muisam an cuannak zong um ṭung lo cu zudin pah molh pah a si ko lo te. Hika ti ṭhanmi cu zu le sa duhmi cu an rum bal lai lo ti cu. Hi cu van kal tak ko si lo mu. Zuri he i kom hlah ti. Phungthluk bia ngan 23 a me pakul ah zuri he cun i kom hna hlah u hrial hna ti. Zuri he i komh kha a thloh bak in thloh Bible nih cun mu. Cucaah zuri he man kha i komh a kan thloh caah zeitluk mithiang lo dah nan si zuding pawl hi. Asinain hawinak misual nan si bak lo. Zeicah? A cheu cawnpiaktu zong kan i palh tawnmi cu kan rian pianthir bakin pianthar bakin piangthar i lomi hell nan tla lai ti sawsi kan hmang cu bantuk si lo. Zia kan pianthar hlan kha kan phil ve maw? Zu kan rak din lio caan um ve cu. Zu ding mi tu kha soi se atu hin mu ka chim tawn cu. Zu nih a molhter mi hna kai hmuh sual hna cun kei cu ka lungre thei tuk. Bawipa sin ah rawl kul piak hna. Bawipa zeitindah ka khamh khawh hna lai ka bawm ka zaangfah ka ti ka hawile tampi Bawipa nih keimah hmang in Pathian nih a a zu a phiatter hna mu Pathian nih tuah khual ka tlawnnak hi pakhat pa le bang cu phone ka chawnhnak bak in Bawipa nih a phiatter dih cu a nupi zong kun pawng ai phiat a va zong ai phiat amah zong zu ai phiat an i phiat dih phone chawnhnak bak in mu kan i ton hlan ah Bawipa nih rian ṭuan duh cun kha hika Bible van kal ding lo zuri he i kom hlah u a ti si cucaah zu nan rit ahcun Nan pas a tuah aw, nan fale na hi aw, mi nih a pa zu ding ti theh cun ningzak tuk si. Phundang chim ahcun ti ning ṭihnung mu hlan lio hnam nei bantuk zu tama fale ziah fale dawt timi zara ka chim cang ka fale dawt timi cu thianghlim te nun piak ngan dam piak Bible ca rel piak Bawipa duh ning te nun piak an ca thla bantukin ka pa biachim i cawn awk tlak seh atu ah nan ni nan aw a hrang ngai ho nan thin na tawi ngai ho thin tawi hru ti Bible nih phungthluk bia le sam kiri man thin tawi ṭhat lonak hmurka ṭhat lonak lawng te hmurkong nazi pakhat ka chim tawn mi cu naka a thaizing thok in cun hika ah borte pa zong morken pa zong fanei ciami nan si ca mu adang pawl zong kha Bawipa ka nupi cungah Jesuh na ceunak tlung ko seh tahchun ah borte nu nih borte pa cungah Jesuh na daihnak tlung ko seh Jesuh na min in ka pa thluachuahnak ka pek na ti lai mu ka bantuk te kha a ṭhami bia na kaa chuakmi te kha Bawipa nih thluachuah pek taktak lai sik hrocer nangmah zuding pa na ti si ahcun Satan an merh dih cang hna lai Zuding pa nan neih zongah zuding nu nan neih zongah nan nupi le nan va si cang caah ṭhen phung si lo mah khakha Jesuh min in ceunak na pek lai Jesuh min in luatnak na pek lai a lu na ke tiang te na zun lai i Jesuh min thluachuahnak na pek lai a cungah teinak tlung ko seh khamnak tlung ko seh a thluak chungah a thari chungah a sel chungah na thlarau nih hmunhma la dih ko seh Bawipa a sual pal ruangah dan na tat lo i damnak nunnak na pek rih kai lawm tuk nangmah nih thluachuahnak pe ko tiah na kaa chung a chuakmi bia te kha Bawipa nih thluachuah pek duh Sikṭhiat socer cu kha ba timi kha buaibainak kehkuainak lawng te chuak dih Pathian thinhang cu Satan ai lawm tuk cu mu kha cucaah hika zong ah kan hmuh ṭhanmi cu ahodah chimpit vansang an um tawn kha ahodah a ngaihchia tawn ahodah bia ngei tawn ahodah zeiruang lo ah ma ing tawn ahodah misen remrum in um tawn kha Zuding mi hmete zuri mi hmete phungthluk bia ngan 23 a hme 29 kan hmuh tikah tawn hika ah zu nan din thaizing ah nan luarit tuk caw din ṭhan nan duh caw kei zong hi zu ka rak ding tuk le kei le bang cu zu ka din tuk nak ah hin a thaizing i van din ṭhan i lungfimnak a simi zu ka ding kho ti lo kulukut thlei hau ka rak um hi tam tuk cu Cu tluk a simi dawh hi bantuk ka si khawh hi. Zero cu ka chim. Nan nih zong hi keimah sin cu nan phan lai ti ka zum lo. Kei keimah tu ka cu zun ka thi lai ti kai ruah cia. Zero cu kai phit kho lo ti thei cang. Cucaah anih zong ai phiat khawh ko caah Bawipa baba hal ve anu anu zong nih thla cam piak anu anupi zong nih thla cam piak peng caah hi bantuk a phan kho hi kei zong Bawipa nih ka zaangfah seh pasal ṭha ka si ve lai ka fale caah tuanbia ṭha ṭialtu ka si lai ka nupi a Ka ka nuncan ka ziaza hi ka nupi le ka fale cawn awk tlak bak ka si lai. Fale nih ka pa nangmah ruangah thluachuah kan hmu. Thla na cam pengmi na aw kan theih. Na nun ai dawmi kan theih. Sifak santlai le na bawmh pengmi hna kan theih. Pathian rianṭuanmi na zohkhenhnak kan theih. Na dinfelnak kan theih. Nangmah ruang bak ah ka pa thluachuah kan hmu timi pa si kha kan i zuam lai. Nan unau hna, nan pa le nan nan unau a ummi pawl hna caah pasal ṭha si nan zuam lai. Kei zong ka si ve te. Voi tampi ka chimmi ngei nuam lo nain pulpit cungah ka pa nih thla campiakmi ka rak thei bal lo. Ramdang ka rak chuah a tuan tuk 93 ah ka rak chuak cang cu mu. Okay. 90 kum thum ah khan ka rak chuak cang tikah ka kal la lio ka pa thlacam zong ah khin kan ca thlacam zong ka thei bal lem lo. Ka nu nu cu thlan cam deuh cu mu. Kha tikah pulpit cungah kai thlennak kong ka chim tikah ka nu le ka nupi thlacamnak kong lawng ka chim peng ka pa ngei rak chia. Ka pa ka timi cu ka pa ka pa ngaihchiat tikah ka, ka nu nih a ka chimmi ka pa ka nawl ṭhan. Ka pa ka ca i thla na cammi hi ka thei bal lo. Cu ruangah cun nangmah tu nih na fale kan ngeih na kan chiatter caah Pathian dawtnak ka van thei vancung pennak ka pemh caah kan ngaihthiam le pei si cu culo cu kan ngaithiam hnga lo. Atu cu Bawipa nih a ka zaangfah cang ka pa na ngaihchia hlah. Nangmah an daw biktu pa ka si. Tuanbia ṭha lo nang nih na ṭial kei nih tuanbia ṭha ka ṭial lai. Ka pa innchungkhur khar ca thluachuah phurtu pa ka si lai. Keimah pa Laimi ka si ruangah Laimi nih thluachuah co hna seh. Keimah pa American kum ruang American ah hin thluachuah tlung seh. Elijah chungmi Pathian ka chung am ve. Jesuh ka chung ve a lianngan tukmi ka chung um. Ka pa na ngaihchia hlah. An lawmhtertu pa ka si lai. Na caah tuan bia ṭha ka ṭial lai ti bang. Zeidah ka langhter dui kan zurit buru ah na nga lo kha kha. Pathian the lo bu nga lo Bible cari lo nga lo Thiang Thlarau fimnak le nei lo nga lo cucaah kan hrinmi kan fale le kan nupi le an ngaihchiat tikah a hnem khotu nu le pa a lawmhtertu kan u kan nau vialte nih zohchun awk tlak bochan awk tlak kan si dingmi kha a biapi tukmi si kan miphun ca kan santlai bu tlai lo te dinfelnak a dirkamh bak hi Pathian pennak chungah ni bantuk a ceu dingmi kan si a biapi tuk a biapi tuk cucaah hika zong nan nih zong kha nan i zuam lai cun Hrai chungah sen dildel tein a ummi tleu dildel tein a lang i van dolh ah nal ngai in landaw simi zu khi va zoh hlah ti. Zu hi a zoh manh zoh hlah ti din cu chim hlah. Cucu Pathian nan ti ve ṭung i zu nan van din ahcun na pum thiang thlarau bia kan si ṭung i Bawipa zu van ding ve ti doi kha cu Bawipa khuak van zu ve ti doi kha cu kun pawng hi na van van hmawm ve tuah na ningzak lo hi maw a chim hlah a din cu chim hlah a zo zong zo hlah ti Zirin din lengmang thihnak sivai rul sivai simi hi A donghnak ah cun rul bantukin mi a cu i pingir bantukin a pingir bantukin mi a henh a ti. Zu kha a zo zong zo hlah na din na tong lengmang cun a donghnak ah cun rul bantukin mi a cu i pingir bantukin mi a henh a ti. Nan atu ah hin atu cu nan thazaang ṭhawng rih cu hi nu kum hnih kum khat van ding rih hmanh u nan i pelh rup mop ko la atu nan mui hmanh do ai dang tuk cang hi ka theih keimah kan zoh nan ka theih tuk cu ṭihnung tuk a sawsawh nan si lo khi tikah a mit nih thil thil khuaruahhar kha a hmuh lai i ti zu kan rit tuk ahcun aw a taktak a si lomi khi dawh kan mit ah a ṭe cang zu nan van din lo tikah zai khate nan din lo tikah khuachia an ra cang nan tuai cawng cang kan in kalpi lai nin ti hi cu aw ka rak si tuk ve cu inn ai hel cang thawngpang kung ti kan lau cang mi tam deuh umnak kan van chuah kan lau cang cu si ko lo maw nan sila cu ka thei cu ka rak si ve cu Satan rian ṭuannak lawng te si cu ka kha nan hmu bal lomi kha nan mitthlam ah nan suai cang nan pat aw phunphai nei the an kan kalpi lai ti kha ra cang cucu zu dingmi pawl hna nun ah ummi si kan dawh hi hi khi tikah na mit nih thil khuaruahhar kha hmuh hna lai fiang tein khua kha na hmu kho ti lai lo i a ningcang loin bia na chim cang lai ti cu kha a va tling kho dah Bible a tling kho ning cu fimnak a tling dih vancung rumnak a tling vawlei rumnak a tling vawlei thluachuah vialte tling dih Bible tluk i a ṭhami vawlei cung um lo. A ṭialtu minung 40 an si, kum tam tuk rau an ṭialmi thlarau nih a chimh hna ning in. Rili ah lawng in a kal i a rimi bantukin na um lai i aa hnin lengmangmi lawng puanzar ah khin ah khin a awkmi a awlokchongmi bantuk khan a si lai ee tiah a ti. Lawng chung i puan an khi lawng puan an an a rimi bantuk khan a si lai. Puanzar bantukin thli nih a hrenh pengmi kha na si lai ee. Ai awkmi bantuk kan si lai, na lo lai ee tiah a ti. Zu kan rit ah khi dawh kan si cu. Cun a hleice in zingka i zudin mi a hrawk takmi si. Rawl nan ei ti lo ahcun zu nih a ka tei tuk cang, thi ka nai cang ti thei bak. Zu nan din i rawl tampi nan ei khawh rih ahcun zu na tei rih. Zu cu ka theih tuk cang caah. Cun atu ah rawl te nan ei khawh ti lo cun thi ka nai cang ti thei ko. Fale ka daw hna lo, nupi le ka daw hna lo, tahchunhnak ai ka hin ah borte pa hei ti ko si lo. Atu an thi le na nupi le fa sin then um la. Nan ruh hau cu zu ding mi van an kai bal lo cu. A donghnak kan chim te la kha. A ti ṭhanmi cu an ka tuk an ka den i a si ko lai. Sihmanhsehlaw zeihmanh ka hngal lo. Zeicahtiah zeicahdah kaa hlawh kaa hlawh kaa hlawh khawh lo. Din ṭhan a herh i a si lai an ti. Zudin thaizing ah nai hlok kho ti lo, na marzang kho ti lo. Eh, tlawmpal van din ṭhan hau le si ko hi nan ti lai ti. Bible a tlin khawh ning mu. Zuding pawl a thaizing ah ka lu fang te unau tlawmpal tong hau. Satan di na lawng te Satan nih kan chuk bling hi la thla kan tim cu. Ka kha ka nih aman tuk cu. Din ṭhan a hau rih le si lai an ti lai. Cu Kha. Hika zongah chim ṭhanmi cu Maw Lemon Lemuel siangpahrang nih cun ti zu din awk zu din awk si lo uktu bawi hna caah cun zureu hi din awk a si lo. Annih nih an din tikah upadi kha a ping in an philh i ti harnak a ingmi kha harnak an innak nih an hmuh awk hnga thil a simi kha zei re lo an um ti. Upadi kha an philh dih cang caah harnak a tong zei kan ti lai, misual mi hna dantat ding le chimhhrin ding a simi kha upadi kha ningcang lo an kalpi ca khan zei rel lo bantuk in um tak hna timi kan hmuh. Cucaah cun zudin hrim hi cu Pathian nih a duh bak lo. Hruaitu bawi simi zong duh bak hna lo kha. Hika zawn ah chim ṭhanmi cu nan lo cang, zudin ah zing te nan tho i zan ah tlaipi tiang ri cikcek in nan din ti cu a hmaan khawh ning mu. Atu ah nan nih cu nan si lai lo dawh, an tampi cu tu hi Indiana te humlit an rak tor kho, Australia an tor kho. Kan chim ko hna lo, Australia zong ah pakhat pa humlit pa te thi le minung pathum hleitang an riak tawn cu. A thimi an hawi thimi cu lungre thei zong an nei lo. Zuri mol cang ah cun mu cutluk cun zu rian tuan cu. An hawi pa te a fa cem te thimi kha a thi bak khan lungre thei tuk i khi mi hna vau ding cu mi zong cu thei lo. A thi ti so zei in ril lo cu kha. Kha ta kan zu ni mol te na cu na pawl zing ta si zingka te nan ding i zan lei tiang an ding cikcek. A thaizing chuak i an ding cikcek, rawl ei le tik cun thi thi nih lawi hna cu kha. Kha zong kha Bible in rak chim cang cu. Cucaah nannih cu sal ah an kalpi hna, san sal sal ah kalpi nan si lai. Nan hruaitu pawl cu rawlṭam in an thi lai i nan zapi pawl cu tihal in an thi lai. Hruaitu ṭhalo zuding mi kong ka chimmi si. Kha innchungkhar khar ah zuding pa na neih ahcun bialo si lai. Innchungkhar kha hawi dang he Bible an rel, hawi tlang he thla an cam. Cu i zurit bu lawng khua sak mi si cun na nupi le na fale zei thlam va lawh te hnga mu. An ton dingmi le an co dingmi pei ṭihnun tuk cu. Na tuhmi thlaici hi na fale in an zun te lai. Innchungkhar khar i cue khai nan timi hi inn pa chakthlang tumi si lo, nu le pa nih kan tuhmi te fale in an zun ti kha ni zan rak chim cang kha. Cuahcun kan i biatak hna lai mu. Nan nan lo cang, kan fim nan ti, a fim ngaingai ah nan i ruat. Nan lo cang, zureu thawl lei i minthang hna, zuser le zulap ton i ṭi ngei lo hna, zudin i ṭi ngei lo hna, zusiam i ṭi ngei lo hna, zudin ai nuam tukmi hna, i ralring tuah u ti khi si cu kha. Cucaah cun facang fazang facang zi le ramro cu an ker i an kangh bantukin Israel Pathian thiang Pathian a thiangmi ralkapbu Bawipa nih kan cawnpiakmi hna kha nan ngaih duh lo caah nan hram cu a thu lai i nan par cu a ro lai tiah a ti. Pathian nih zu ding hlah u ti a cawnpiak lengmang hna zei an rel lo bantuk an rel lo a si ahcun facang zi a car le a ro bantuk khin nan donghnak lei cu a ro a car dih ti lai ee. Zu nih a hrinmi cu thluachuahnak um lo caah nan fale theipar ro car te lai. Nanmah zong zu nan rop te lai. Jeremiah ngan 51 a hme 39. Zudinnak an zut asala a zudinnak cu zawtnak in ka donghter lai ti kha. A zudinnak cu zawtnak in ka donghter lai ti. Zuding pengmi na in nan tar le nan ngol lai. Sau de nan van din tikah nan ngol lai. Kum no tete nan mai a phaw i nan ke a zu, nan ban a zu, nan paw a puar. Nan chunglei ai rawk ciahmah lai i zawtnak nih an tlunh hna lai. Nan rau lai lo ti si. An rit tuk ah hin a nge lawng in lawng lai. A dong lomi hngilhnak chungah khan an tla lai i an i hlau ti lai lo tiah Bawipa nih a ti. Ṭih nun khawh ning mu. Hi zudin Bible i rel cawk lai thiam zong pakhat man rel bal lo. Pa mi zu zu ṭhat lonak kong Bible na hmu el ma pakhat tal. Zu ding mi cawnpiaknak han ka hmang bal lo zeitik hmanh ah. Tu zan ah voi khatnak te ka chim si. Zeitik hmanh ah zi zu kong ka chim bal lo. Asinain tu chun cu thla ka cam tikah khan inn ah khan a thla ka cam i mah hi na cawnpiak hna ti ka rak ra. Mu rak ra ti ka chim mi si. Zu ding lomi zong tampi nan um ko lai sinain zu ding mi zong kan um ve sual ahcun ṭihnung tuk cu aw. Kha caah khan zu an dinnak cu zawtnak in ka donghter lai i an rit tuk ah a ngerh an i ngerh lai. Phundang in rawl zong an ei kho lai lo, ti zong an ding kho ti lai lo. Mu an thahri nih fahnak in cang lai, an pawpi nih fahnak in cang lai, an tak nih fahnak in cang lai. A dong lomi hngilhnak chungah khan an tla lai i an i hlau ti lai lo tiah Bawipa nih a ti tiah a ti. Pasal ṭha Daniel cu zeidah ti ve? Daniel ngan pakhat a hme pariat ah kan hmuhmi cu Daniel nih cun siangpahrang nih a ka pekmi rawl le zu in kaa thurhnawmh hrimhrim lai lo a ti. Siangpahrang nih zu in ka siangpahrang zohkhenhtu hna ding mifim in thimi hna hin Daniel le hawile pathum zong nih tel ve pathum hna kha mu Abednego te pawl kha Hi hi siangpahrang nih a zohkhenhtu hna cu an mui ai dawh lai, an fim lai, an tisa a ṭha lai. Cucaah zu thawthaw nan pek hna lai, rawl nan pek hna lai ti. Kan tuah lai ti tikah Daniel cu Pathian a ṭihmi si caah zeiti? Siangpahrang nih a ka pekmi rawl le zu in kai thurhnawmh bak lai lo ti. Zu din kha i thurhnawmhnak bak si ti duh bak lo. Vegetable le tisik an hmeh sila tisik an hnah le tithiang te tu kha kan pe law mihra hong kan hneksak ahodah a fim deuh i ai dawh deuh ti cu vegetable le tithiang te kha thilri bawipa nih a pek hna i mihra an hneksak hna tikah Daniel le hawi le pathum kha an fimnak hawinak a fim deuh an tisa ai dawh deuh ti. Cucaah zu kha din tikah i thurhhnawmh a si ti. Daniel nih duh bak lo pasal ṭha Daniel nih cun mu. Cucaah zu hi kan ca ṭhatnak um maw? Zeihmanh kan ca ṭhatnak um lo. Hika zongah Daniel a ngan panga hme pakul le pathum ah kan hmuhmi cu siangpahrang Belshazzar le Daniel kong kan hmuh. Belshazzar siangpahrang nih cun zei kan ti lai umkheng ṭha Pathian umkheng ṭha nak kha zudinnak le vei ah khan a hman caah Pathian na thinhang tuk i vampang ah kut lawng in ca ṭial ti kut lawng bak khan zu rit tuk ah khan zu an rit lio bak ah zun din an i nom lio bak ah khan Pathian a thinhang tuk le vampang ah kut lawng in ca i ṭial ti. Siangpahrang a thin a thinphan tuk ah a tak a dang dih ti a zui zong a fim dih te ko seh. Cucu lehpiaknak ca ding Daniel Daniel ra i Pathian umkheng vialte kha zudinnak na hman caah nangmah cu cuaithlainak na tling ti lo. Mu na cei cang lai. Pathian nih an tha lai ti si ko. Cu tikah cun a nunnak Pathian nih khan a lak timi kan hmuh fawn. Tu tiang Bible kan relmi ah hin dang ah zu a ṭhatnak kan hmu rih lo. Si lo maw? Cu i zu din nom tuk i thei peng cu hru taktak hru. Zu nih ka mi hna cu a molhter cang hna. An zudinnak kha a dih in nu le pa sualnak kha he ti an tuah. Upatnak kha upatnak ah upatnak khan duh paoh in tlonlentu kha an duh deuh. Pathian mah mit mai ṭha hmuh mi upatmi si bochanmi sinak khan zudin ah khan molh cikcek i din i zu an din lio an zurit bak a din an zudin a dih bak khan nu le va sualnak hi an tuah ti Husia ngan pali a hmele ka dah Israel mi hna nih zu cei cikcek te an din dih hnu ah nu le va sualnak kha an tuah. Upatnak hmuh le thiamconak hmuh le Pathian hmai sinah mithmai ṭha hmuhnak in zudin sei ah khan an lawm deuh ti. Lawm deuh ti. Cu tluk cun hlan lio in rak i palh ve. Cucaah hika zu dingmi ka lung sia cun tluk i a ṭha lomi hi zeitindah kan din ngam ti lai? Biakam thar ah kan hmuhmi cu Luka ngan pakhat a hme le khan in pakul ah kan hmuhmi cu Johan a, a pawitu a nu kha a, a Johan a pa Zekhriah kha Bawipa nih chawnh. Elizabeth fa pawi tikah hi na fa fate kan nan pawimi ruang ah hin zei kan ti lai Zu siseh zeihmanh a ding lai lo tiah a ti. Zeicahtiah amah cu Bawipa hmaiah mingan a si lai. Zu siseh zeihmanh a ding lai lo. A chuahka hrimhrim in Thiang Thlarau in a khat lai ti zu a ding lai lo e timi ka van, ka van uar tuk caah ka van lakmi a si. Bawipa vancungmi pakhat kha a rung lang i rimhmui an khanghnak biakṭheng orhlei ah kamah khan a dir. Zeicahtiah amah cu Bawipa hmaiah mingan a si lai. Zu siseh a ding lai lo. A chuahkan hrimhrim in thlarau khat lai tiah a ti. Zu nan ding lai lo mu ti kha a kan cawnpiak duhmi si. Zu nan dinter lai ti kha kan cawnpiakmi si. Zekhariah ngan pakhat a hmel in kan hmuh ṭhanmi cu khi caan ah Jerusalem cu mei meiinn he ka kawl lai i an zune a rak ri i a rak i a rak a rak a rak i ṭhutpi ko i Bawipa nih cun a ṭha zong a chia zong zeihmanh a tuah lai lo tiah a timi hna kha dan ka tat hna lai ti. Bawipa nih khan Jerusalem ah khan meifar van in ka kawl hna lai. Zu zune a rak ding i a rak i ṭhutpi komi hna kha an bia chimmi ah Bawipa nih cun a chia he ṭha he zeihmanh a tuah lai lo tiah a rak i ceih cuahmi hna kha ka hmuh hna lai, dan ka tat hna lai tiah a ti. Zekhariah a ngan pakhat mi lei ah mu zuding mi pawl kha dan kan tat hna lai ti ka si. I ralring tuah u, zudin seinak le khuasak tintuknak lawng ka ruat hlah u. Cuti nan si ahcun cu ni nih cun ruahlopi ah rap bantuk in nan foih hna lai tiah a ti. Zudin seinak le khuasak tintuknak lawng ka ruat hlah u. Cuti nan si ahcun rap bantuk in ruahlopi an foih hna lai. I ralring u ti. Cu ni cu vawleicung mi vialte cung a tlung lai ti. Duhfah kaunak a tlung lai, zudin duhnak a tlung lai ti. Luka ngan 21 a me 34 ah kan cawnpiak. Luka ngan 21 me 34 ah zudin seinak le pawcawm khuasak tintuknak lawng ka ruat hlah u. Cuti nan si ahcun rap bantuk in an foih hna lai, nan hli kho ti lai lo. Duhfahnak hi nih an ṭem hna lai, zu nih an foih hna lai caah. Cucaah cun hi vawleicung mi vialte cungah a tlung a tlung dingmi si ee ti a ti. Duhfah kaunak evangelist cung zong a tlung lai, pastor cung zong tlung lai. I ralring u. A fa tuk ahcun nan hlaw kho ti lai lo i Pathian nan kaltak sual lai caah i ralring u. Cucaah mi fapa hmai ding te nan kal nan dir khawh nakhnga i ralring u, thla cam peng u ti. Thla cam peng u, duhfah kaunak nan tei khawhnak dingah ti cu. Salomo nan thlacam mi tlawm tuk ahcun tangka duhnak kha Satan nih hmunhma lak lai i a dong kho ti lai lo, a diriam kho ti lai lo. Mah kha ṭihnung tukmi mu nan i ralring lai ti. Zudinnak zong kha cu ṭhiamṭhiam mu. Kha si kha. Ka fapa a si hlah. Koin kuat khatnak a ngan panga hmeli khat ah Khrihfa ka si aa ti ve ṭung i ka duhnak ti lawng ka lak lai. Zu a rimi he cun rawl hmanh hmun khat ah ei ti hlah u ti. Tuak hmanh Hi Bible na rel bal maw? A dang ah karlak vialte kha nan si lo caan nan i tel lo caah ka rel lai lo. Khrihfa ka si ve tiah a ti ṭung i Sualnak a tuahmi, a hak a kaumi, siasal a biami hi pawl cu nan i tel lai lo caah um ko seh ka chim lai lo. Mifir a simi he ti mah kha zong nan i tel lai lo. Zurimi nan si sual ahcun zurimi he cun rawl hmanh hmunkhat ah ei ṭi hlah u ti. Cu tluk cun Pathian nih zu din duh lo. Zu dingmi he cun rawl hmanh ei ṭi hlah u ti. Zu dingmi cu tuak law ka dawle hna kan rim le kan khek rim nupi le cel ding si lo cu. Si ko lo maw ken nu? A zu he vai rit a herh lo zong ing puan bantuk a hrang bantuk vai cer hlo bantuk mi mal. Kan zurim fale zong nih cel lo nupi le zong nih cel lo khek a ngam khawh cu. Ka ti tawnmi cu kan nu le kan pa hna hi ti zuding fa hna na i mi fanu a fel taktak mi hna ṭhit piak a duhmi tampi cu mi fanu an zafa hnga lo maw kei ka timi cu zuding pa cu zuding nu bak kawl piak i ṭhit piak bak ding a si ka ti. Thu ko lo ah mi mi fanu dawh dawh zaangfak tuk pei si cu ka timi cu kan nu ka timi cu ka dawt ve mu. Ka chan chungah na ka dawtnak hi kan cham kho lai lo ka ti. A ruang cu zu ka rak rin caan a sau tuk. Amah he kan um ṭi kho. A a sau tuk lo. Amah he kan um ṭi ah hin 97 ah ka ṭhi di 2000 ah ka piang thar ti. Ka piang thar a tawi ti ko. Le zu ka rak din lio a ka in mi vialte, ka rim a chia mi vialte, a ngeih ka rak chiat mi vialte kha ka thih tiang zong kan cham kho lai lo ee. Kei cu na hmai ai toidor peng ding ka si. Ka ti bak ve. Le amah nih timi cu aw Pathian nih ka thlacamnak ka leh le khatluk a si ko mi hi tluk Bawipa nih thlen ve cu te. Nangmah kan vat khawhmi cu thluachuah ka hmu ti ve cang cu. Kei zong nih timi cu nangmah kan ṭhit khawhmi cu thluachuah Bawipa nih a ka pek bakmi si. Pathian nih a ka pekmi si. Khat khan a dawtnak kan i cham ho kha. Cucaah tuzan ah Bible ca kan relmi cu zurimi he cun rawl hmanh hmunkhat ah ei ṭi hlah u a kan ti caah zeitluk in dah a chiat. A sa kawng ti si lo. Ah, ka lungrawk ti zu din te pawl hru cikcek. Ka lungrawk Pathian mai khubil bawipa kan na fapa kum ko rak ka zuan no hi. Ka lungre a thei rak ka zaangfah rak ka bawm Pathian na sinak van i langh ti bawipa au ding simi khi mu kan ni cu lungrawk i zu din nupi le cung i thingan i zu din rianṭuannak i lungrawk i zu din Satan nih a tactic a kan hman hnawh ti khi si aw. Hika chim ṭhanmi cu zuri mi cu Pathian pennak chung ah Pathian pennak an co lai lo ti cu. Zuri mi nih cun Pathian pennak an co lai lo. Kawi kuat khatnak a ngan paruk a hme parah zuri mi nih cun Pathian pennak nan co lai lo ti. Kha zuri tlangmang nan si ahcun kha hiti tikah biahalnak um selaw a caan ti hna nan tha bat tuk i voikhat voi hnih din zong si lo cu nan nih cu din peng din peng ah cun zeitin hme vok nan si ruangah vok rawl nan ei bantukin hel te ding cun hel thil tu ah cu don in um tuk fam cu. Kan pa Van Ram Uk nih beer din le wine ding kha a poi lo a ti le Facebook ah a chim le nan nan ngaih ko lai mu. Anih khi a chim duhmi hi ai dang i kannih Laimi cu a zei lo cu rit duh ruang rum lo kan ti cu. Anih cu si ca i mu a va cei tuk i a thahri fah damnak hna ma si hnga thei hlah. Amah belte khati a van ti tikah zeihmanh a thei lomi nih Siavan Ram Uk zong nih zu din ve ko ti ding thluahmah ve cu. Sia Kawi Lian nih cun a timi cu Sia Pa Lian nih timi cu cuti nan ti ahcun ni sawm hi te rawl nan ul ve nan duh ding ko ca ti na kan duh le hna minung kan fim lo tak do kan thluak hi Pathian nih zeitin dak thluachuah pe ko nan kan hman zia kan thiam lo kha. Hika chim ṭhan mi cu zeiti ti ahcun zuritnak te hna zu i nomhnak te hna fihnung a simi siasal biak te hna kha nan rak tuah hi cu um ko seh ka chim lai lo a kal ning kha Pathian nan rak zumh hlan i nan rak tuahmi kong kha a chimmi si zuritnak te hna zumun i i nuamhnak te hna mu zei kan ti lai bawi le lam te hna fihnung a simi siasal biak te hna kha nan rak tuah a ti. Pathian dawtnak kan rak thei lan kan tuahmi kong tu kha chimi si deuh. Le kha cu van kal tak ko ning. Hi ka hin zeidah kan van hmuh ṭhan ti si ahcun Mirok hrawl le zurit hmang an sin ti la i cum ko seh. Kha a donghnak le van kal cuahmah ka duhmi cu zu kong lawng te Bible kha tampi chirchan ka duh caah sermon hmanh tlawmte lawng ka tuah le ti. Hi ka hin a biapi taktakmi biathlam ah ngan leili an zeidah kan cawnpiak zu ding mi khoi thlen kal te hnga timi kan zoh lai. Zu a ri lengmang mi pawl Pathian thinhunnak zu a dingmi pawl khoi dah nan kal lai. Hi kan zeidah timi ti cun vancungmi pathumnak nih a hmasa pahnihnak kha an hun zul hna lai i aw fak piin sahrang le milem a biami le a milem a bia i a hmelchunhnak kha a cal ah siseh a kut ah siseh a ngeimi paoh nih cun Pathian zu, a thinhunnak zu, a thinhunnak hrai chung i ticawh lo hrimhrim ticawh hrimhrim lomi thletmi kha an din lai. Cu a dingmi vialte cu vancungmi mithiang hna le tuufa hmaiah mei le kaat chungah khan hrem an si lai tiah a ti. Pathian thinhunnak zu a dingmi kha cu kha thatin ngai mu Pathian thinhunnak zu a dingmi kha cu vancung mithiang hna le tuufa hmaiah khan mei chung le kaat chungah hrem an si lai. A hremtu hna mei a khu cu ti zungzal in zungzal a zungzal in a kai zungzal ko tiah ti. Zu dingmi hna Pathian thinhunnak zu dingmi hna kha cu mei chung le ka chung khan hrem an si lai i a hremtu hna meikhu kha zungzal in a kai ko lai. Sahrang le milem a biami le sahrang hmelchunhnak a ngeimi hna caah cun chun zongah zan zongah lungdeih hnangamnak zeihmanh um ti lai lo tiah a ti. Hika zawn ah a cungah kan relmi biathlam ah ngan 14 a me pahra kha ka lak duhmi si pakua pahra le khat kha ka lak duhmi si caah Pathian thinhunnak zu a dingmi cu mei chung le kaat chungah hrem an si lai. Cu hremnak meikhu cu a dong lai lo a kai zungzal ko lai. Sahrang le milem a biami hna hmelchunhnak a ngeimi hna caah cun chun le zan kha zeitik hmanh ah hnangam lungdaihnak um ti lai lo timi kan hmuh. Cucaah hika hin zeitluk in dah zu din a ṭhat lo mu? Le hika chim ṭhanmi cu Efesa ngan panga hme nga kan zoh si ahcun zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u ti. Hika college station i ummi nu le pa hna zeitindah nan nuncan a si? Ṭha tein i ruat u, Bawipa duh ning nan nung maw? Pathian nan kawl maw? Mihrut bantuk in um hlah u, mifim bantuk um cang u. Pathian cu a fim tukmi si, Pathian a zummi nan si caah a fim tukmi a biami nih cun a zummi nih cun cu thlarau tingcomi cun mifim bantuk in um cang u. Vancung kai dingmi cun vancung i a kai ding bantuk in um cang u. Mihrut bantuk um hlah u. Bible carel zong ṭang deuh u, thla zong cam deuh u. A thurhnawm lomi, a thurhnawmmi kuak zu khai nih hlaw hna u, lungput ṭhalo hlaw hna u. Zeitindah nan nuncan a si ti kha ṭha tein ruat u. Mihrut bantuk in nung hlah u, mifim bantuk tein um cang u. Ningcang tein Pathian fa nan sinak kha langhter cang u. Pasal ṭha nan sinak kha langhter cang u. Nusal ṭha nan sinak kha langhter cang u. Laimi Khrihfa ṭha nan sinak kha. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u tiah a ti. Cucaah thaizing thawk in ka nau nang kha na min hmu su sangte nang zu na ding maw? Zu ding ti hlah. Thla kan campiak la mu. Zu na din Bawipa nih ṭhut la. Na ke hna kiak la. Nan paw hna ai rawk ahcun khi hnu i pianthar dam ti lo hnu pianthar ti lung tuk dawh. Khi khi nan i ngaichih tuk lai. Zudin kha zeihmanh ṭhathnemnak um lo hell tlaknak si. Hika pei kan hmuh cang ka Pathian thinhunnak zu a dingmi a molhmi mei le ka chungah pei an si lai. Hrem nan si lai mei le kat chung a ti ko cu te. Kha. Cucaah caan ṭha tu kan caan hi caan chia si ca. Caan ṭha nan ngeihmi paoh kha sunglawi tein nu le va zong i daw cikcek u, pa le fa zong i daw cikcek u. Innchung kar a nuammi thil kawl u. Bawipa duhnak kawl u, Pathian pennak kawl u. Bible cathiang rel ai nuam u, thlacam ai nuam u. Tangka paycheck tampi nan hmu lo ngai nuammi, thlacam ai nuam lomi na sin mi hrut. Thlacam zong huam lomi, Bible zong huam lomi. Tangka tampi lawng mu i nuam. Nan tangka nih hell an thlak pek hna lak bantuk kha. Cucaah atu kan nikhua caan chia si. Caan ṭha nan hmumi kha ningcang tein Pathian duh ning hman i zuam u. Vawlei a saupi nan nung lai lo, kan nun lio nakin kan thi hnu a sau deuhmi si. Zuri hlah u. Hleiriatnak ah Efesa ngan panga hme hleiriatnak ah zuri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Zuri hlah u, nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Zeinih ti Bible nih a kan cawnpiak mi si. Thlarau tu in khat deuh u tiah ti. Thlarau in khat deuh u. Bible ca in nan nun ti toih peng u. Thlacamnak in nan nun ti toih peng u. Bia ṭhalo chim lonak in nan nun sersiam u. Zinan, zinan kha i rawn peng u ti si. Monu para kong kan zinan i rawn peng u. Zinan nan i rawn lo ahcun zeitindah mu motor nan mokholh ni an ka tiang kho. Cucaah cun zuri hlah zu cu nanmah a hrawktu nan lawnglawng a si caah thlarau tu in khat deuh u. Thlarau Pathian a duhmi tu kha tuah nan i zuam lai ee timi kha kan cawnpiak. Roman paruk a hme thum ah kan hmumi cu cun nan pum a zeihmanh kha thil ṭhalo tuahnak ca dingah sualnak kha pe hlah u. He bawlte pa, na kut hi Pathian sunparnak ca na hman lai. Sualnak Satan lunglawmnak ca ding na kut na hmang lai lo, na thluak na hmang lai lo, na caan na hmang lai lo, na ka na hmang lai lo. Si lo, Bible carelnak, thlacamnak, biadawh chimnak, Pathian bia chimnak, fale ca bet hmurka thlum chimnak, nupi le ca bet thlum te chimnak, mu kha bantuk vialte ni kan cawnpiaknak kha nan customer hong mi vialte Jesuh min thluachuah pe hna u. Nan sushi an do an cawmi hna Jesuh min thluachuah pe hna u. Nan sushi bar khi Jesuh min thluachuah pe hna u ti kha nan company thluachuahnak pe hna u. Cunglei zong pe hna u. Health department zong pe hna u. Health department a puar tuk nan timi zong Bawipa nih thinlung rem ahcun an dawt tuk hna la ka thei tuk. Ka ton tuk cang e. Te te khan ning tam tuk ka nei ka khan khi. Cucaah a ṭhami thil tuahtu kha cawng hna sih. Salo ho. Nan pum a zeihmanh kha sualnak tuahnak dingah pe hlah u. Thihnak in nunnak ah thawhter ṭhanmi bantukin Pathian sin tuah i pe law dinnak tuahnak ca dingah nan pum kha a ning pin pe u ti kan Pathian min thiang rak si ko seh. Cucaah thaizing thawk in cun kan kut hi Bawipa sunparnak ca dingah fanu cungah kut chuannak dingah vale cung kut chuannak ca dingah nupi le cung kut chuannak ca dingah kei zong zara kai hngilh tawn lo le kan nu lu te ka tong Jesuh min thlak cam piak peng a ṭang te ka tong piak thlak a hmur ka tong piak thlak cam piak peng thil ṭha tuahnak ca ding Pathian sunparnak ca hmu Satan lungawinak ca ding tuah hlah ti nannih cu Jesuh thihnak a thi cang i a thawhṭhannak thomi nan si Jesuh cu thlan ah ni thum a um i a thawh tikah zeitik hmanh a thi ti lai lo bantukin zungzal nunnak a co bantukin kannih Khrih i a fale hna zong hi zungzal nunnak a co ding kan si caah kan pum ah zeihmanh hi thil ṭhalo tuahnak ca hmang hlah u zudin kuak zuk khai ni lungput ṭhalo neihnak ca hmang lo Pathian sunparnak ca lawng bak thluachuah kan pek hna lai ti bak si so maw asiah cun nazi pakhat le cheu bak ka chim cang i hei Pathian bia ngeih zong har ngai caah pahnih van chim deuh zong ka duh ko sermon ka pakhat ka pe a sau tuk cang lai ca khan ti zei khom man sia kha vial khan se law a Bawipa nih kan zaangfah se law atu ah cun a zeitluk in dah zu te hna a ṭhat lonak kong hi zu dingtu nih kan thei ko nain kan luat kho ti lo. A cheu cu zu sal in luat ka duh tuk cang an ti nain an luat kho bak ti lo. I phiat ka duh tuk cang, ka lungre a thei tuk, ka din zong kai nuam ti lo asinain ding lo in kum kho ti lo. Siapa rak ka cawnpiak, thla ka campiak timi tampi ve caw. Kha ca khan nan nih cu kha sit nan phak le phak lo ka thei lo. Cucaah Bawipa tu nih kan zaangfah sehlaw thaizing thawk in tuzaan ah na kut hi zu tleihnak a hmang hlah. Kuak zu na hmang lai, na ka hmang hlah. Na tong ahcun Bawipa nih an ṭhuat bak lai. Na ngam maw? An ṭhuat bak lai. Thla kan campiak hna lai tu ka thla kan campiak hna lai. Tuzaan ah kan chimmi thawngṭha a nungmi Pathian nih zungzal ca in caan nan nun chung Pathian Jesuh sin nan phak hlan tiang Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thangṭhatnak le upatnak vialte Bawipa ta si ko seh. Amen. Kha seh mu. Asiah cun.